Mo niya, mo issue to tini ni issue ya, mo onek ni issue. Mo issue committee bo khajak kha, committee nai tongo. Norok jotono saimano, o Kokborok no twi onek jwngjal no choli tongo. O jwngjal choli man phano chwng norok Bidhan Sabha rok nukho na chini Animesh babu tisaka. Hwnkhe tabuk mono committee khai, committee rok nai tongo, mono tam khai mano. Hwnkhe Mukhyamantri to chithi swikha mono nainani bagwi. Je chwrai rok kirijagwi tongkha, Roman bai swikhe se case rwjaknai, borokni bagwi tamo message nini? Kirina to kok kwrwi. Sorkar mo wansugwi tongo, mo committee khajak kha, tei mo nai tongo. Nai tong mane je Tripura board o kok chithi to chini Mukhyamantri to chithi swikha. Mo naijaknai committee bo khajak kha, committee rok nainai. Hai phano miyani je paper o, tini phungni je paper o nokhorma twi belai no amang chalaijak Tiprasa lukurok. Mane Tripura Board of Secondary Education ni bwkhaktwi o meeting tongmani borok salaikha je borok Roman bai sini borok case se rwna phung kha to student bagwi kaisa mwnak sal hai nai tongo. Hai to amo to ang tam hwnani mono ang saimaya ko hai phano chini committee rok nainai, committee bo khajak kha ba. Tei Mukhyamantri bo saka je chithi swinai hinwi. Chithi to swikena hai, chithi swikena chini Mukhyamantri saka o bo nainai. Mane student rok ni subida ni bagwi norok khainai nangmani yapri. Student rok ni jara student porinai mo bo chini bwsa bwtwi no. Jara Roman swinai, Bangla swinai, Hindi swinai, English swinai. Jara pora swnam mo to chini bwsa bwtwi no. Aboni bagwi no to committee khajak kha. Committee rok nai. Bongni subida no karwi abai decision najagla. Committee rok nai tongo, committee khajak kha, committee nai. Belai belai hambai.